Job a lian 28. Mihing in pilna a zonna, ngun a kitawhkhiatna a khuk om a, kham a kisiansakna a mun mah om hi. Mihingte in leisung panin siktokhia a, suangsung panin sumsan a huantui uh hi. Mihingte in khuamial thuk pen sung zongin leisung a thukpi dong hahkatin zong uh a, khuamial thuk tawng sung pan suang a tokhia uh hi. Mihingte tenna panin a gamlapi mun kuamah a pai ngei lohna sungah leisung sumte a tokhia uh hi. Tua lai munah amau guakin na semsem uh a, leithuk sungah khauhual tawh kiveisuk kiveito uh hi. I an nek dingte leitungah hong pokhia a, ahi zongin leinuai thuk sung mei bangin a sa mahmah hi. Lei sunga om suangte sungah safir suang manpha om a, a leivuite sungah kham a om hi. Simbung in zong tua lampi thei ngei lo a, luimu zong tua lai-ah va leng ngei lo hi. Humpinelkai ahi a, ganhing dangte ahi zongin cikmah hunin tua lai-ah va pai ngei lo uh hi. Mihingte in suang a sak pente to uh a, mualte bul leisung panin a tokhia uh hi. Suangte a tawh bang uh ciangin suang manphate a mu uh hi. Amaute in tuinak kipatna dong leisung to uh a, a kiphumcipnate hong suahkhia uh hi. Ahi zongin koi lai-ah pilna kimu ding ahi hiam? Koi lai-ah thutheihna nak om ahi hiam? Mihingte in a kimuh nading a lampi thei lo uh a, mihingte gam sungah zong a lampi om lo hi. A thuk mahmah tuipi liante in, ko sungah om lo hi, ci uh a, tuipite in, ko kiangah om lo hi, a ci uh hi. Pilna pen kham tawh a kilei zo hi lo a, a man ding zah zong ngun tawh seh thei hi lo hi. Ophir kham tawh pilna a kilei zo hi lo a, suang manpha pen tawh zong a kilei zo hi tuan lo hi. Pilna a manphatna kham le limlang tawh teh thei hi lo a, kham hoih pen a kibawlnate tawh zong leizawh hi lo hi. Pilna a manphatna suangkhi le limlang tawh genteh theih hi lo a, pilna themkhat bek nangawn kep sangin manpha zaw lai hi. Ethiopia gamah a piang topaz suang manphate tawh teh theih ding hi lo a, kham citak hoih pen tawh zong kiteh thei tuan lo hi. Tua ahih leh koi lai panin pilna hong piang ahi hiam? Thutheihna koi lai-a om ahi hiam? Nuntakna a nei sung pan a mu thei kuamah om lo a, a leng thei fasate nangawn in mu thei lo uh hi. Sihna le siatna nangawn in a thu hemzak bek ung ci lai uh hi. Pasian bek in pilna lampi thei a, amah bek in a omna mun a thei hi. Bang hang hiam cihleh amah in leimong dong mu a, vantung nuai-ah a om na khempeuh a mu thei hi. Pasian in huih a gik ding zah bawlin, tuipi a liat nading zah a seh laitak, guahzuk nading mun thu pia-in, khuaphelep in a zuih ding lampi bawlin, a vaihawm laitak nangawn in amah in pilna mu-in, a manphate entel a, amah in hoihsa ahih manin a kipsak hi. Tua ciangin amah in mihingte tungah thu genin, Topa zahtakna pilna hi a, siatna pelhna pen thutheihna hi, ci hi, a ci hi.